nastavnik fizike i tehničkog obrazovanja u penziji od 2005. Dame i gospodo, ja sam danas u gradu Sunca u Trebinje i evo meni draga Petra Dubljević i njezina radnja u kojoj se rado družimo. Petro, recite nama kako je došla ideja da se vi stacionirate ovdje u gradu Sunca i da ovdje izlažete vaše prekrasne rukotvorine i kad znamo da vi ste inače nastavnica bila, tako da vas po Trebinju znaju po toj struci, ali eto, ovo je jedna ženska struka u kojoj ste isto jako uspješna. Kako je došla ideja? Tražili su, grad Sunca je tražio rukotvorine da otvori u Kneževom Konaku. Ja sam se prijavila, došla sam na razgovor i odmah sam moje radove izložila ovdje u ovoj radnji. I Petra plete petlju. Obučavala sam učenike koji su bili zainteresovani, naročito djevojčice, da se obuče da rade sa eklaricom, da heklaju. Da, kako je stanje danas u Trebinje, koliko žena još ima ove sposobnosti koje vi ovdje izlažete? Pa nema mnogo aktivnih žena. Naiđu ovdje poneke kaže, ma zar vam se to isplati, zar vam se da raditi, ja volim da radim, da stvaram. Tako sam naučila, dokle god imalo mogu, radit ću i stvarat ću. I recite nama, kada vas čovjek ovdje može naći osobno, da ste vi prisutna, da znamo za sezonu? Svaki dan od 11 do 3-4 sata. Od 11 do 3 ili 4, svaki dan i vikendom ili samo preko tjedna? Da. I vikendom? Vikendom. Vikendom? Vikendom. Petak, subota i nedjelja. I kako se vama čini ta vaša druga struka danas, situacija sa obrazovanjem, školama? Vi ste ipak iskusna osoba koja ste svašta doživjela i vidjela i čula. Pa kako bi se komentirala danas situaciju u školama? U školama neka je zamrla aktivnost rada u školama. Dok moje generacije i učenika i nastavnika radilo se mnogo sa djecom i aktivni smo bili, ne samo nastava, nego i vanškolske aktivnosti, mnogo su se radile. Tako da su djeca bila aktivna. Došla su nova vremena, došli su telefoni. Zavladao je jedan mrtvilo aktivnosti kod djece. I to žao mi je mnogo. Mada ima poneko dijete je zainteresovano, ja organizujem ovdje školu pletenja. Sad ćemo ponovo početi od raspusta. Ovdje ćemo, koja djeca budu zainteresovana da rade, malo ćemo opet da radimo. Bravo, znači za školu pletenja neka se javi djeca, to počne u 7. mjesecu ili kada? Da, u 7. 8. mjesecu. Bravo, to je dobra vijest. I koji gosti vama dolazi ovdje u grad Sunca u vašu radnju? Iz kojih zemalja? Dolaze i Rusi, i Crnogorci, i Srbijanci, i Srbije. Dolaze iz Mostara, iz Čapljina, ekskurzije, naročito ekskurzije djece. Ima djece zainteresovane za ove radove sa strane. Čula sam da dolazi dosta ljudi iz Dalmacije, porodice i tako. Da. Jel tako? Dobro. Koje su vama još planove, pošto svaki put kad dolazim, nešto je novo u radnji, znači neke su nove radove. Da. Dokle god malo ima zdravlja, dokle ću da radim. Eto, to mi je. Samo ako možete još malo nabrojiti koje proizvode se ovdje u radnji nalazi. Pa sad momentalno radim cekere, prijateljice mi donesu farmerke i ja od tih farmerki pravim razne vrste cekera, trakice za kosu, podmetače za čaše, sitnice, tako eto. Evo, hvala vama puno i sretnu turističku sezonu vama želim i sve najbolje. Jeste, hvala.